Hai teman-teman, selamat datang di channel Mobil Gercep, mobil gerakan cepat teman-teman. Wah teman-teman, lihat tuh teman-teman, ada tumpukan mainan di sini teman-teman. Wow, banyak sekali tumpukan mainannya teman-teman. Wis, lihat nih teman-teman nih, tumpukan mainannya ada yang masih baru. Wah, ini mainan mobil-mobilan semua teman-teman. Wah, keren-keren sekali mainannya. Wos, mantul teman-teman. Ini mainan baru kita unboxing teman-teman nih. Wis, kita unboxing, nanti kita review teman-teman. Kita lihat mainan apa-apa aja teman-teman ya. Wah, keren-keren sekali mainannya teman-teman. Lihat nih. Wow, ini ada mobil off-road. Teman-teman membawa mobil tank di atasnya. Wah, keren sekali teman-teman. Lihat nih. Wah, gede sekali. Wah, mobil tanknya di atas. Wis, kita taruh dulu di sini teman-teman ya. Wow, wis, keren teman-teman. Sekarang teman-teman kita unboxing dulu mainan ini teman-teman, yang masih baru. Wah, let's go teman-teman, kita unboxing terus teman-teman ya. Wah, kita lihat nih mainan apa-apa aja nih teman-teman ya. Wow, teman-teman, kita unboxing yang ini dulu, yang gede dulu ya teman-teman. Kita buka teman-teman, lihat nih. Wah, kita lihat mainan apa-apa aja nih teman-teman. Wis, ini ada mobil warna merah, mobil double cabin teman-teman. Keren. Kita ambil lagi. Wow, ini ada mobil Jeep tentara teman-teman. Keren sekali mobilnya. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, ini ada mobil balap, mobil sport warna merah teman-teman. Keren. Kita ambil lagi teman. Wow, ini ada mobil unik sekali teman-teman. Lihat nih. Wah, warna kuning. Wis, keren sekali teman-teman mobilnya. Wah, kita ambil lagi teman-teman. Wis, ada mobil patroli lalu lintas teman-teman. Wah, mantul sekali mainannya teman-teman ya. Kita ambil lagi teman-teman ya. Wah, ini ada mobil konstruksi, mobil eskavator namanya teman-teman. Wah, keren. Wis, mantul. Wow, ini ada mobil truk teman-teman. Wis. Wah, ini ada mobil truk unik sekali. Wow, keren, lucu sekali mobilnya teman-teman. Mantap. Wis, kita ambil lagi teman-teman. Wah, ini ada mobil molen. Mobil molen pun sangat unik teman-teman. Wah, keren sekali. Wah, teman-teman, ada lagi tuh teman-teman. Kita unboxing semua teman-teman mainannya. Lihat nih, ini ada mainan berbentuk binatang nih. Wah, kita buka ya teman-teman ya. Kita buka terus teman-teman. Wah, lihat nih teman-teman nih mainannya. Wih, kita lihat mainan apa nih. Wah, ini ada mainan mobil seperti buaya teman-teman. Wis, wah keren teman-teman ya, bentuk binatang buaya nih. Wah, mantap teman-teman. Wis, ini sepertinya bisa jalan teman-teman nih. Coba ya teman-teman, kita jalankan dia teman-teman. Lihat nih teman-teman. Wis, keren teman-teman. Mantap sekali mainannya teman-teman. Wih, keren ya teman-teman ya. Wah, teman-teman, kita unboxing lagi yang ini teman-teman. Kita lihat nih mobil apa nih teman-teman. Wah, kita buka ya teman-teman ya. Wih, keren sekali teman-teman. Lihat nih. Wah, ini ada mobil box teman-teman. Wah, warna oranye. Keren ya teman-teman. Wis, ada mobil box panjang, super truk panjang. Wah, mantul teman-teman. Ada mobil tangki lagi teman-teman. Lihat nih. Wow, mobil tangki Shell. Wah, keren. Ada satu lagi teman-teman. Ini ada mobil tangki minyak Pertamini. Wah, mantap sekali mobilnya. Wis, keren ya teman-teman ya. Wah, teman-teman, ada satu lagi nih. Wah, ini mobilnya mobil unik-unik sekali. Kita lihat teman-teman, mobil apa nih? Ya,
Wis, lihat nih teman-teman nih mobilnya. Wah, ini ada mobil Hot Wheels. Wah, bentuknya sangat unik teman-teman, sangat cantik. Wah, ada satu lagi nih. Wah, keren teman-teman kan mobilnya. Wis, mantul teman-teman. Wah, teman-teman udah siap kita unboxing mainannya teman-teman. Sekarang kita review teman-teman. Banyak sekali mainan di sini teman-teman. Wah, ini ada mobil deret teman-teman. Wah, mobil deret ya teman-teman. Ini ada mobil bulldozer. Wah, kita taruh aja di atas mobil deret teman-teman. Wah, keren sekali mainannya teman-teman. Wah, mantap teman-teman. Mobil deretnya kita taruh yang rapi dulu di sini teman-teman. Kita rapikan mainannya. Wah, ini ada mobil panjang sekali. Ini mobil bus klub Barca teman-teman, membawa pemain bola. Wah, mantul. Wah, wis, mobil klub Barca nih. Wah, keren ya teman-teman mobilnya. Sangat panjang teman-teman. Wis, banyak sekali mainan kita teman-teman. Lihat nih. Wah, mainan mobil-mobilan semua. Wis, ada mobil Tamiya teman-teman. Ya, wis, ada mobil truk pemadam. Ada mobil deret kepolisian teman-teman. Wis, ada mobil pemadam kepolisian teman-teman. Wah, banyak sekali mainan kita teman-teman. Lihat nih, mobil truk pun cantik-cantik sekali mobil truknya. Wis, keren-keren. Wow, ini ada mobil tank tentara militer. Wis, mantul. Ada mobil patroli polisi lagi teman-teman. Ada mobil jeep tentara teman-teman. Wis, ada mobil polisi bentuk double kabin teman-teman ya. Wah, ada mobil giling teman-teman. Wah, wis, keren mobilnya teman-teman. Wis, teman-teman, banyak sekali mainannya teman-teman. Wow, ini ada mobil bus ya teman-teman. Wis, keren. Ada mobil truk pasir. Mantap sekali mainan kita teman-teman. Wah, ada mobil konstruksi mengangkat alat berat nih teman-teman nih. Wis, keren teman-teman. Bisa diangkat alat beratnya kan? Wah, keren. Wis, ada mobil eskavator nih teman-teman. Lihat nih, mobil eskavator gede sekali. Keren ya teman-teman. Ada mobil truk sampah lagi teman-teman. Wah, keren. Wis, mantap-mantap sekali mainan kita teman-teman. Ada mobil super truk panjang sekali teman-teman. Wis, lihat nih, mobil truknya panjang sekali teman-teman. Wis, keren ya teman-teman ya. Wah, mantap teman-teman. Ada mobil keren, mobil tangga nih panjang sekali. Wis, lihat nih teman-teman. Wah, keren teman-teman mobilnya. Wis, wah, mobil pemadam nih, mobil tangga, mobil keren. Wah, keren. Wis, teman-teman ikuti terus ya channel Mobil Gercep, mobil gerakan cepat. Teman-teman ikuti terus ya channel ini teman-teman, karena setiap harinya kita akan tayangkan tayangan yang menarik teman-teman. Wah, teman-teman jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe ya teman-teman. Bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Dadah.